Heyrðu, ég er búin að segja þér að taka til. Alltaf þarf ég að gera allt. Ég er aldrei að gera það sem ég vil gera. Ég vildi óska þess að ég þurfti ekki alltaf að vera að taka til. Af hverju má ekki bara vera smá drasl? Og af hverju má ég ekki bara borða það sem ég vil borða? Ekki alltaf grænmeti. Svo þarf ég alltaf að bursta tennurnar. Mér er sjá tvisvar á dag. Og þið leiði hamingjusum til að yfir loka. Æ, pabbi. Nennir að lesa einu sinni enn.